Nyasi, bune babu, ejikoni, living room, na boigo, echikobe kwaisiko. Mbabwate sanitary wares, buna, chising, chiba kuricheti cho chonsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa, ne computer, na boigo chiriche spray paints, no chire. Mbabwate chibord, buna chips and boards, MDF boards, na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, ase number, enotisano nebire, eye mokianda, inye isano, enotinye, inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mano mwanju muri Ndizi TV nanda ndonsia sobe dani mambingia aneka tuacha ketamo nae kule ndio gatuache ndia kwa na tena ginkuira na igana kwira na nomogeni ona se studio academician kabisa litukuria rekero litukuria chimatano botam ndio gatua kwanda mangana yechisemi asorongurudurwa Gusii go sasinseto ya Kenya tomanga yibirenge ibikire na ninga ibirengete go chibosigo mogani ono ikira se studio semambi yaboniga yarigani dikianda gekomiko totebia mange igoro yechisemi cheito sense yeito ya Kenya igongo kwali nikiandike komyo bananche uikomwe niyo ntora sense mo ya Facebook Ndizi TV News Digital abuna gotonyora boiga sense mo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News we garengari kya ugetome gotera se namba ira se skini igurabu ya 0792192834 ine namba konyora se studio asemambi ya boniga abayibuli abange babeire bakwe murungani gose bakobori anene igoro yembinu enye ya serikali ya leta ase abayibuli bawuchwakane school fees anene asa borokia osa borokiwa barojo osoa as school ose university chi college ojakro motinyo kianda omwaka oyoiga litukurero igona kinanyoranire no mogenione ase studio achigoto debi ime anda to igorere asobugare ninke kemineti karando baguna new model abana babugana bono ekia mentirgo se jirege sara ayonso go yakwanira asemambi yabone otakore birone chingaki tiganda mwali baga atomanyere ningo ende tuske gochibosio asemambi yabone captain karibu mbia mono moralia Brighton Makori nese TV ite andisa sokongari bageli nkoro kwa Captain Omae Francis ni gondo mworo kia se University ya Kisii se school ya education togo train ya boro kia bono na ikireke mambieke egere tonyare ko bamanya abantu baminto to sema na kogokani mono asogweta na konyora gosomia bari se university abagusi baminto simwabeta mwensi abagetutu baminto abanchari abanyari bari ababasi abamachoge abagirango rubona abagirango mate mbia muri mwensi karibu eseke morobiri oyo wensakyo abiya sana captain morobiri oyo ni no crossari tuko nene kirenga kya no crossari tuko twate yabantu ngakibwakire nanto abateiguru yechisemi chito kwanda semambi ya abonia ngaki university to ya Kisimbiere na ende ntubwata maonchereri ororo omorayo itomonene professor kama na akora litongoriae na bono igantwa etu murayo moye vice chancellor gonga professor Nathan Ogechi toko mwaligania nera chakere abwatere professor kama ikeria igatuske university itomotwe na mono moroche ya chenchirie rogongo rweito ekere university rangna asore ngo chenchiero sikoenda no mwemba na bokoranga ebintu mbichenjeti konye muna bale rusa igekirete kiri muna bajete ebintu byakagoro kane chinsana kochiro biya sana ebitokyo bisase byacharukiro ando suka jibosimona ando dara kwanira kerdo amanyane tenari tangani monorende na konyorete mosojalia Cardinal Otunga
nero skuru dinda nero ngakegendrete skuru itu ya mosocho bategere na bali motorigeretie kano tunga ne skuru ito tokonyora Kenya 2 mwako ri bakora matembe bakaba bakabere Kenya ngima bono ntagendrete bya nincho munyakero bwa Bible na mono mwalimu ito monali batombiro ntobegete emeroberi emia na ende ntotarachiete nganto korebia omwako ningo twanyora emini ya 10.76 omwako ningo tobegete 11 na ende mune bigendrete no torabwo skuru ito mbiere mosocho na mono kwa abana baito chimbwa chingia gotatiga gweta ne chimbwa chingia ningo gata kobororo na ende mbia tagendeti buya sana iko manjumuri nuwete nango tornera ase studio semambi ya aboniga ase postali na ligete academician stroke political analyst ndetiko kwera maona sense ya siasa kwera tora sense semi ngakiro jiri berali ya siasa sensito ya Kenya captain ibera ya siasa mbuyalire na Kenya togoteba nga siasa no bogima abantu baito siasa no bogima koraro abarai ba komekana liberera aito imoke nungu none ke nungu chugwakana ine gas bali una tole gas na ibno le gas ega kare libera liro nyera ire basuma na Ruto imbuyere mona soro gonguru na yote na goka na alengalise nyantrago Jumapili amasabali bacha gukora no murai bwense Dr. William Samuel Ruto na goka no murai yoto onyonka momo Richard kuna bakwana munakwana no mugabo no ito simbarati ntosuke mutwe karabara ibako bwatera namo ntokore gasengia nare ko batenga liberera mbuyalire alitogosuka ne nyomba none siguri chikobuga bukumankoro kuborabo nyomba siguri cyayo kona nari sani abantu charabale biasano manjumure nuwete nare turena captain France Mayo Kurwasi University ya Kisii tujukwana mangi igoro ichemicheta semambe yaboniga atuanene tujukwana igoro yogwakanoko ya with school fees ujas university kare Joshua na bo tujukwana tujukwana na ogwakanoko ya its new model payment as university asema nweke usi bora alika abu Joshua alende na ogwakanoko ya kwe bese ujas university kana borke wajugo so that university yoga Ronich College chiri ase ensito ya Kenya captain nataka turacha kire abu ekero abana mbede sana omwakoria abana ko soba university abande ba register abana ko soba ase university Kisii university ekero ekorogererwe nero yaegwa ba nero inere bwatumwa tari yaegwa osinero bone bwate kyara na roje n'abantu nero yabwato munguso abana bagacha bange ekaruna roje abande ntebena nero yaegwa ndaende maminja ikyana roje abantu bakomojumu wasiri mwengize mina ngakiyoko agizitari yaro kwa neri n'abantu mbakorete abrogation wethera kusips bakai uliba university ya Kisii nero yaegwa mubaro nero bwato mubaro monge babana bajoswa mutinyu kyan nkigeko gara bali matategere tento to batenge university ya Kisii ya kinire ya rure ko bo mwana moka ya bero mu muromo nene na mono korengana emiroberi ebekira se university ito abantu bali bakore kurworore kare bakwenda iskaria bakore gasengia yagera abana bali abakorwasi bakorukuru barana inchente to kwenda university elia kabere mwana agokora korengana chinsa chiri abento gokora ne miaka ene gokorerene university ne chiro kogenda owento kore kosi emiaka ene wakora 8 wakora 7 wakora 9 woni gento kiregabu Kisii University ugwachire onyene emiaka ene no bunyagitari onyene logo kora niye kunyarikana ali na twateba yagara yatwaro munguso elia kabere Gusii obugumambole ensake korengana wano buna Nairobi none chikabira chinde buna kurwega Rift Valley usukoche university etu no bara abange bamba itinga Gusii omwana kabwatemia oliro oragero orarire Nairobi etanyarekana ekyo nagiye kogara nabari baro abari bagosoma Kisii University nabari babwate tachiripa yani bengencho basomiri abana emiaka na mono buna chikosi chinde ya law na medicine toroga hands on bari baho kolega asiyo tali bali basometi emiaka 72 tokoroka yellow pages yellow notes wanyango chiu yellow notes nayo chiu yellow notes chiri na chiri wasomete skuru na chinaenda okoreta bono tobwata abarimu bali bakolega asiyo bagende tokonyekora so yanyarekara bano tokurwe ebintu ebigeni trends chiroro yagera kiro muntu nyancha gocha na ndo tokagoka sana na bona ndo gotebia inter university transfer bono twachire 12 tari 8
bari bachenjire kurwe chinde gocha chiri biko mna ibere bagocha ande bagocha tariki nyomutinyo kyanda ba mendire biyo sana captain mayo mbaringe na amisi ngakete marogo bega nge Sunday ba kwandita berata turgende mbaya kora onsi na ndero boto tura beka buya bari batanyo arteri bari kuriya na ndero no ara studio semambe ya aboniga mungu katora seto bigi yetura kwanda ngakiroje ayabuni academician na kiroje chiseme chito asorongorwa Gusii captain mono ntara kwene to gote ngaba kusintwa jite iseme amo Gusii kwa monyora somo Gusii abeta no nyono ndwenso kona chinsi agachiaye na chete skuru chiseme chito mbiyachire na ento ate to bwatera ne mono ese skuru cheito mono asoburai egere semje skwe motwe oyo tato konye kenyoro somi abantu igo semje to mbiyachire na monoroche to bwati omwakori nyambali yenga nambe ya makenye ngema kano tunga namba ibere igo ino yokorokinga semje to na checho mono buna bonege wiki ege ntoko ganta bata efis ino korokinga importance yomo Gusii na masomo mbiyale tonyabwaterabo biyo sana bono tuirane ase nkwane ito kwana igoro ya egwakana wechibese as university ane eni mbodeliye butambe no ngorukara bible ngwe ngote abarenge university so achiwe sigoro besagara barora egente gigiaja kia new model for payment universities captain ninto tutara ki understand buya usinigire garama gocha survival mano buna ya academician na takotobeke buyana eni model ni rietari achire gose nejibasikari wakanu gormono as university buya mono moralia Brighton makole seri swali elio abantu abange batwara chitangutangu igoro yoko new model yoko finance na ende nago kirenyora ribagali alero tujare gosanga na abaminto the new model ente bwate about kubweri ende model ya nge nkoro mwana ndwenso chire university ari kwa kuchibesa chire ngaine bira kubwati nkosi kya okora umuntu na akora community work social work criminology no ndokora medicine baka uchire ngaine bono model yenya ni wokwa yokorengana inkyo okora no manyete nga onye kugure bus chibesa ne chinyigo kugure ka ne chinyinge chinke so kugure Toyota kugure Brado kugura Toyota Brado ne Mercedes chigari chima gudi namanga bone model ya bono nigete to kwa chibesa korengana ne ko sirio koraki okora ine reta bauti ekiandi kwa konyoro omonto na bakora ande tutumeke ebinto ibere bono kenga okwana I'll be referring gochia say medicine na education to chinyero ande education na medicine na regere to compare kwa makonya mwana okora medicine aga ni chibesa chinyingi lakini model yenke kwa guchire ngaine no mwana okora education but bono iga omwana acho kwa uchibesa korengana ko sia okora no medicine ngo ko sire baka around a million ya monenus kwa makonya education enuso a million bono uri okora medicine acho kwa uchi nyinge ayo okora education akora uchinge bono bacho kubate kunga it will be equity not equality ine rekale equity not equality bono bari korengana kinende bugro monto buna gerio okora buna bona abandi bakairu chibesa echi lakini basi nyugokora yanyaragana nandi chiri atikeire tagonyara guchirwa lakini bono ekero gocha konyora ngo batebya ndenga bari bacho kwa chibesa mucho kobaganwa ebigwango bine mucho kobekwa ebikabine orio wanete mono yoganeti yake paka yotaganeti egere yagara chibesere ngoko ewu bona kikina ko batenga bono ere buya ko bwaliri kiandiro mwana bachire university ochako mwako mutangani oyokabere efisi yabora ikiaba kairuchirenga chirenga bira kumanyanga Brighton nabwate captain nabwate bono muchitego tumike ndege korukunga means testing instrument means testing instrument no kumanyanga ebitoki bia onga bigotoka ebia onirenga bono bokongo kara bondo ke bisirenga nabwate besanga na ndote ane atari kwenyara abuno ago chago ikero ni bono mondo yari wikero omondo ngo ikero ari bono uri umutaka pio mwere na chakonyeke ikiabona abandi bali bakanyore babwate bakora no gas bebeka no ba baganeti uri umutaka omwere takanyora lakini bono gato choko babagana tocho kobagana vulnerable mbali yani batabwate muto na magega kwa makanyora very needy yani bali ogoika
ribaga kwa ndiko chigosaba omorero kwaba mente kebiriti naende bale need tu yani na baro momo etamo ara kinaro na bande bale bono batageti kende bono kile kitocho te abono serikali yatebete iga chikosi chocho gotwara efficiency pi 1440 paka goikire 1340 aso mwaka university kosi ndio nse okore university ne taba Kisii ne ba Nairobi ne ba Rongo efficiency pia waka no mwaka 1240 1240 ikina chicho chikoba chinke pi kosi ende onse ne chire igoro pi 1340 340 240 paka 340 bono eso kaba ngaye to apply ti pi ayembwe nyarete ikina cyo waka no mwaka una bwe nyarete turgo saba application turgo saba grants turgo saba loan turgo saba scholarship bali mo bwate gento ayebono okira kiri omwana gagoche university alia ye University of Nairobi ye Kisii University oleta 240 omwaka okire kiri ayokire we muri lakini etakena rene na engwa brai ole na bogwa brai bono kile kubona asiye chikategori jirinye twateba bono bono serikali bono totebe kosi ya ubwalimu education serikali ebegete chibese chegoro pi university tari gwetania 1288 aso mwaka serikali nja abegete maximum aso taite bono chinyinge pi 288 aso mwaka igo university yetanity yabo university bono asese ito akende na ito tokaro 250 bono ino mwaka kere utasabet kende gyo bono tumaye ko roto tuske bono vana lebo bali batari kwenyara togoteka usio abataka abere oibono ni gakogenda gune serikali scholarship ya 82 kwa 100 82% we loan ikono help 18 kwa 100 alafu moibo litari kurkendi yonse help ine yako wako menyera ako usiringia ange elibu 60 70 choko menyera kile semester tamwe omwaka wa wanga 140 cha mokonya na ninyo tabande keto jete university to akairwe boom bali montegerete mondoche chiaga 1540 abana jito agate binyomba byo mabate biyega abukale bono lakini bono ababuli abakorerana mbarama yagendeke ebyonsi kubikera captain ngakyo mwibuli akobikera bono keke nale gote abono buno yote te asobo ali monkyo mwibuli achokorwa totebe oli bono ole less needy bono oli ole needy category mwibo tare kurkwende bono oli ole needy no mwibuli akorwa 7%. Bono 7% ya 288 siringi 20 akorwa mwaka 20 akorwa mwaka igo bono eminete ya semester chiri bikomi kia university mwaka ni semester renga ibere chiri 20 echioro che none a day secondary school echinde bagwa na wetania igo minete nga omuntu ranyore kwaegwa gwa apply nigere chipa ko gwa kanyabunere eshidere gekonyoru nga bamanyire no bwate abu no bokongo bokale no rikire nigo bagwake ndo nga gross salary nono nko na igote abali mu bwate besa konyo mwalimu wako konyora sone 100 abwate chironi chonsi pe koru paka koru finance paka front office paka development paka chonsi pe konyo wako chiri bisano bona no eshide kale bakera chiri 100 bate anu kwenyaro abu no bakongo lakini tobwati kende umwana ojandegire lakini bono ntwarore kiombe gente kia kusipusino abana bakale bagochirori bagapraira nande neguno bagwapraira bono ochiko chunchuguna noro lakini bantu bange mbarogonyano no mubori batamayitigoro ya mangana aya angaki bakora ndi bayikerwe captain bamanya mangana aya abantu baminto mono Gusii abantu baminto none ke tu alwa apply chikose abande ba secret to school okonyora abande siko asoeta alia okare nyakembe ne mate achinde stima teraiko saipateyo uso ndo minota iyo le motu ogotebi okwenora bono kwera libageri batenga genda yabwo usonye to gutwara saiberia sa abana bake bako kobekera application genda none se kanisa ere ninde no mane ngaba father ba catholic ba pastor nona ba ST abarandi bonsi bali informed aigendo batenga omwana oyone tara apply
ekero ta apply ti goikochiakana honi kana kiagale buna bona abana baetu ko ende university bara around 1270 kini bali ba apply goikera moisonde 16 boka igoto konte ngaba bande bonsi ibenyarete no gotamanya bono buna bono twanyolili bageli tetunyara gosomia abantu baitonga goikogenda abwe saipone ya betereri internet nero bono chi computer nacho rorayo ndora ngabwa agokonyo apply na bakonyore scholarship toru none shiringi kobwaliri kwa scholarship university aru capitation but still kiro mweburi kurwarenga 16000 paka 44 but bono onyo kore nayo motaka omwera tori koru none shiringi ogocha kwa ewo so toire libageriga bagosieka motaya otapla tego ikaratarishina na sabo mutienyoyo wasiekeresko wasiekeresko batanje tiko menta igo wasiekeresko kobano kwaire morara tarishina sabo ntora apply igo bamaita ekwenyale igo chiwaka na 240 ayebono academician ngosiro morobiro new model for payment nuances onyo siro inche okoba naranyo somire naende nanyo bwatiri asa amo nkonyosira inche ngonya support yande gesonga asa amo omwana uri otari kwenyara tari gocha koruna one shiringi konyo maete no otari kwenyara kuru kwenge besanke bono gochikwewo inche si bali batari kwenyara piba konyo vulnerable anongo siranga omwana karure kenyoro nande bono gochanga ngokayo ngabono nachiteru sentambe changa kairanire Nairobi ponte kayo serikali kwa upkeep abuoka nga kasoire airwe scholarship muntu one na entrego soine nara ukoboli na nerero chiko Kenya boli monda so mega university ataka ndino ne siringi captain nere very logical because chinse chinde nona America no ne chinyomba mtu na kwa iboru kwa bangere nyomba igende gara igoro kwe loan loan yo manyete nungo chakunyaka noli igonere possible eliaga tatechi bono kwa scholarship ne bango yaito brango chogutole serikali atenge chitoko bachoga HDH kende chi omwana basomere na bibe kare to chibeke para para ero ngitoko nyebeke to etatu boso pale ngi bago to agachira muna one chibaga aje kurwanya mataro igapaka sune kaibere chimese to komesa mbura batu chiagache na bibe kende into somia abana egere evangelia irane nigo chikwalo ketu na ndibona ona tora beke none ndani ese ne damu na baratu beke none ndani edamu yo na bibe kene gosomia abana igo nere possible gosoma pira koru none shiring ine bango yaito bono twakwanense meyeroni emuntu okoire roni imuna Kenya ekale bune kale gwakore university gwachire kangori giore mirem handiro jobero monte gashengo ochugwaka na eroni elikyara na berabe erobone bakugachire dina na ochuguyaka na captain eroni ye ochugwaka ndiro jokobere gashengo gochibosio moralia Brighton liswali ligia sana onda tayo to bwatironi ona ituwe chana Kenya no cho igwete toisiro koni kuna China igabona ekara soma ayande togo ikabu gutogo ikabu totere elon tuwe chanda naende togo teba nyotoire tiron to kogenderera mabinte binge goikosa belon egoro magusuka yoro nona balimu abange bagendereire unabona ari sinkuru seitaria balimu nabo tokuruka batachiri wakore nyombe ngiye ine yo mwalimu chironi bamenyerete igo to chandikae ego ikabwo wakana sto wakana te torara digo mondara soma abisana kapitene ka to ndrete konya ukwana goro yichem chito na mangana ya ugwakana chipesa si university ekende giya kuspuzi abantu na barambara bataraki understand bino na abana oroje serikali tabigite mirobeli y'abantu bakemanye ikyarto te aba bakarisiko bata pride bata pride ikaboniga batara pride batara mosibese inchikaro baigwete no na radio nakire to iriri bakano na TV ko batebi batara akora gasi ya uya ne serikali gose na academicians batara manyana ngakibaku ikera abantu bate mangana sina bachibu gente kenene twali ko bwatera ntwesi ntuliko bekera blame so ninga ngotara akora ntu egimelia information ntu egimelia obumanyi ikeni no mane kirasa so mwanale none skuru asomete abali mbalikanga ko babwati balenga mbana bambaete te bakanyore C+ na ba kuru skuru na be ko bwati ngaye wa apply
aineririe kwa apply mono buna bali bali tokorunga director of studies waliamba gwento kubwati umwana no ukorire nkwego keriore nga amatokeo tonyete na maya no gwate una school ya musocho mate barabuni go bakubwati kromonto nga gwasoga nkosi ugochi una bono gendo iga nabo bari bonsi pipa ite 331 nabo konyora pake university bachire ngonyora list ya class achete asa nyora asa balokete one gito tenga kromonto aire libaga lyaye egera tokonyane kurwa balimu none school eri asomete bali tokoroka elite we kenyoro matikire kenyoro ne bwato monto asomete okosomo ko kore relative tali ngarasi moike university ma yagosomo kora anyore nga naye wegete 7 eri enkoro 8 nayo rigoropi ai nayo yo masongwe kenyoro naye tebya bamino nkiokora so kiro bantu bwatrane abagambi unaona abagambi babwatrane 100% transition kuru primary secondary na barabti abamanyo umwana wetete nga wa apply renkyo kora kayore kiro monta kole nsemo yae toske ebona biasana ekero nara otana ndoje no mure ime yumroberio nkwana ri captain biasana momburi na era barende omwana na teto change course bon na tortegete ateto change nga kierabe boni Lydia atena muntu na change course boni na rojo to medical bana teto change education na change boni bono igana bogo change mono ni bogo change okoba ese university eliore ekegara libaga lyo go change kure university go cheyende ndiaera diaire basiekire igwana monta no jete kabianga kata koja Kisii igo yire bon oyire murara awanga ndote oyire mo wone se university eliare una ba ko report ko yo bali chi wiki bere tokoroka nga interfaculty transfer wone se tokoroka inter school transfer wone yo kwachiete otukwa bege to se pharmacy oselo tato change medicine wona no wiki yo kwali kali rube ge dini yago pokea so go change course ngwanche ile una ba ko report no no go change university ba sieke kya kire enton kosips egera ba mayanga yo mwano yale ba chigo to machi ba chiri go chororo kera bono o change nga go bira kumanya bese yako enda ngao igoli bagandro lyo go change Lydia motebinga umwana ibna ke university yo una wiki ga report okori kali rubo chedi nganje ndete go change course na ba wanjiro na rawo de bana bwakiri be Brighton ime yensake na onde mboreri captain hali captain stari lakini ali captain amineti mombori na nere na abana abata ichori go enda university ni go bobwa ekerego te bakana na bronyore ba akorete buya asenjera ende yuborimo ebobwa go so university ona bakubore ekitu arakegambire mono nkontu arakerocha matuko nona ya magega okonyoro mwana bwate a plane orangelo school of medicine dele kare wa itre pino bunyagitari abantanga nere iyo bunyagitari omanya guikaga ali gachire e wiki ebune na ota ichi wiki chibire choko change course omago ruo change bono timaite tingo nya okwana osinere lira kino change ngao enkake kiara nchiko kwanende igona benga konyoro kinga nigere endegeu lakini bono to kwana ne academician ne no change to debe change bono eliye taita koreka nanga nenka bono kwa makweboli abwachi chonse p 84 points na man yani chonse chisaiga toka jo chisaiga chonse p bono na ito ko beka igocho kwa neurosurgeon Original na baga na bangira bale kalia megonge ko bati kwa bakonye umwana omakuru kana oteba tindi ko gendo bono abunche ngoteba ngana passion ogwanje tingo tenga nigo ba oboete bagakora bobe egento nkiro gokora okobote to gakora timasini yali bamba tebu na wono mwana yo muna na tetenga university na rubuke na chito okora masters kanyoro mwana na ro beiro for miaka 8 otegero okora medicine bono abaibuli batete medicine era atete journalism journalism atagete wone gacho ikatadia ikoro pathology aga sinyi kolemereri aga chaka kulie bintu bitatakeiri wone kana chako monyora ngo gamba nere uno mwari mulene ko mwana kiyo kunya gotorokie bintu ga nkanyora ngo baibuli batagete aba omunya gitaru na mamu mwamu nera atete ko ba umurali ibona beko babwate abwate kuro skuri ya maranda nabo tuachete tokamote ikora medicine yao naenda kora journalism bono kwolire chonse igoni gonda atebe tali ba obwete
passion nkiwate tokoba bono ebinto mbirora akore toba no mogoko bugimo bwa obwe buya sana kapteni karo to endreta mangana to kwana dendigoro ya abarokia usabarokia ngo so abari university mutienyi o kianda ngo chaka baro so watene motao jenji university bono osiekere oire morara na bao jenji ko siekera ikira lakini bono muibo naro bado no ega migiri na tetena bono medical kwan osaye insurance mwana osaye ojo so maybe ntebi konsana alia aito mwana ngakyo muibo tura mo advice muibo mwana nerata geta ko le kosia inga irio moyo mwete abaibori bali mondo che montegeretiga abana bakwarekeri batagete lakini nabo okoba direction nabo okoba guide tari okoba decide motebi mononge kosi okora kuchumutunga kira atokonyo sera gokonye ekegara abantu mbaro kuna bone itoroka medicine tari bobe gokwaneka lakini amwana naro utanya konyenya none ngo kabu makiajo gotinyi none rio teri goiteka manyinga akorra atame bono tiga abana bakarona no mwana ndaka umire skuru utama ona kyo choko ganenda akore medicine na enda abaibule nde bintu bire twatete gokora ntu abikerani ntu abetereria abana batu bitukirani sego tabikolera lakini motenga ekosi yokora gochumotwe future kiera ororo kechi kosi nchiro abana bagokora ukomubori nkyo chako batamanyete no nae by the okoburinga okorera analytical engineering Kenya ndirikoros no ne chinde iye tarachiete arwaende no Cyprus USA and elsewhere omwana okorera analytical engineering makanika ye chinde ga dio ko chirosta dio ko chiripea na ndade tokobera Kenya na ile ndawo chakonya kora so kwana na bana monorigereria talent yae lakini to takakorekerio tageteka tekogoka abantu rabo akonyora kuri kuno no bworo kumwa matenda koro bworoke obo koraga okore myaka ebere okobata bwanjeti okora amagoso obutu ukiata botageti tagogeti ono kwa matango mwana na murika bakegazi anyisali tari anyisali tari ime yaye kiato kwego kokobera kiraso tatageti na abantu baraiga onyora ogogetaiga ore studio onya okwana ne chikamera abantu baleta abantu korra abantu ga abantu kwara bakachinkundi no kuno bwanja kiro montagne kiro montagne to batei mo betereria abana lakini bagaite kibakora mbakora bintu bitayo no soro the ano alime yumoroberio gordarioba wakondani and high Brighton asked the lecturer on the issues of herb and scholarship application. After submission, the students only receive in their email scholarship application in PDF ya herb haikuchi kwa email yao na kuna jam kwa application. The government, is it likely to extend time oyombet then okore jam ne rabo karomo tagaro tomiru PDF ikariko chana no na bantu bande batamaiti mangana mbia mona PDF yo balito somete se oyombeti I think beti korukia mwasi mbia mona beti PDF mate ba okobekegera muntu ndeta change PDF keri batoma na kiekyo toro change kero muna anya muna era bakora fina banga bago chabaja mu bago so achi system ba change ebintu PDF no gwashwera keri bakwa na kiekyo ri akabera bakenya ntonalete last minute rush orocho muna bona bacha oseka tarisi na saba matuka atigera ngane ane so jam ne tara ne get expected na ide tono ne chibengi ali taoni bana baichire kabisa igo the merely yango igorere na ende goska jamu ya nisa otogochera limo na roho kwa wale wanafunzi hawana kitambulisho wana waiting card wanaweza pata hizo pesa ni cheni maobe watindereti borabu cheni maobe abono egesungumute ke singa kwata abono egesungumugote no ge kale bono Joshua abono abana maitengo takatore muna gusina batento adisemi abana toko baira school mapema ani kwaro no chikore cha tanga mapema mbia mapema ndio best mwana yo tareka miaka 18 ta kwa loan kere loan to kwa muiburi omwana yo nero cho gwakana so ni obate betenga ta kwa egwo bakoikire 18 chima cho gocho bono gie betereti origiora akana okobese no ne kiombora akana egere gocho gochiegwa kara ikire miaka 18 na bareke 18 no mutinyo gocha na liocho kwa na kusiteri gosieka bana agwa ogwa apply igende ikiamisia egere application yao ya hang yani abera abo
paka litu ko goichorie kebande ekyo ya maokorete lakini wanyona bati waiting card ndere kere waiting card ngo twarire enambere wana kumanya esirio nambe goro waiting card rero ID number igo na yete bad ayete morara remereria osige gusinyapi ogo difama soma bako mwako gocha September igo mwago kwa igo engijingi gejiri mwago yomo wasomire kabisa igo bono ngigerenge de serikali yodana karo gora form 4 da kero bwate miaka 18 na beota kure miaka 18 lakini wana richi konde karo kwa ai kwa ko monto lideni no monto lideni onge lideni ondikere moiboriona ngo kwa lideni no ne scholarship go da konyora da konyora kera nero to ko monto uri mo Kenya bono taraba mo Kenya buya tinkwana bo berakini nga na boy go ngene egaro bona egaro kwa tambriwe 18 and above nalibona kwa no mo Kenya ore lakini abona alikuwa tebuna wetenenere ekeri university teri monto mosini ni okwendoro bon mboreri igose bari be private mbaye we scholarship mabuli korwa mosojo mabuli omari ose mabuli timaiti lakini oteni korwa mosojo mabuli mbia mono bono model yo go finance tirigo chikopagwa onde bwenzi ose private ose public university and ons na kiki kyalgo taiga ngente kene no gotako mayengo mwana oyo na ali vulnerable na ali very needy na ali needy ose less needy igo onde bwenzi ga apply na ende ni wacho gutumika mono ebintu ibere bande ta gutumika kumanyanga abayibuli bawo mbabwate chibesa ngente kama bawo tumika nkiare boni ga Kenya ngimanga abantu 60 kwa 100 mbale kiare 60 kwa 100 anga 70 kwa 100 hiyo tukene na NHIF kare ba bigire NHIF yaona ba kumanga besa Brighton yo konyora ile ngakanya ba kurigere lianga oyo na ba wisana goya kanere fees so muna ba kwegwa apply bwange taraba tare shina saba mutini nana Didi nyaboka otena nkwaneri captain mbiyamana asa mafunsa bamogoto oteibona mambia mumboreriga ine egenteke kia new model inje ngirigo chigwatana na abantu aba Kenya gati bali bokonyora na aba bokonyora gwainze anene mokwaruka chiasura olidi atari nogorende itawanya wa Kenya elidi mono obogi mabantu yari mbata none kenyora abu no maito motachiri no motaka nona abo sokorure bone gento kiabere giataketenga yani to tuare gento nga equity ko equality yani to montaewe funding kolengana no kogani kwae tarikiro monto otuntubu kiro monto yaguchirenga ine yama kogera ngo mwana ochakete mwaka yo yokabere chiri akarete none 16 40 chiabora none transport yoka ndiro mwana akomise transport yoka ruwa paka Mombasa lakini bone kerali very vulnerable no rio bwenyarete once we kabaike university so no nkorukare no ne chikanisa cheto mbale bawe karansa ali sinagogi na bantu bawe karansa gocha remereri bio sana Brian nyijo thana inche ebirengera bya nembirina eserikali chibese chigutumika kwa abana bagoswa jiskuru boniga tiga erike bali bakorete kuri university kare bataranyore mirimo oyeregerega thera na itabe yo abantu baganyire isiko unanje naganyete myaka 7 kuri Michael ada chibese chitumike abantu barari ku kwanza abandi babambana ali yao ebine birengera liebia egera abantu barari kwa ma kerengera giyajete nchendo china bonkero chikere buya kerengera ba tenga abantu bali tayire myaka 55 bali taye egera babanda batarari kubanyora libaga aki kapteni ya miaka 60 kapteni abu buyote ba Brighton nga yote 60 mbuyote lakini ingikiragero mugabana akore gitamu chaibere nande serikali mulike mone yebono to republic servant ne chikurugo cha kwari kwarwanera egere abana aba ndika abakuri kumuna aborere chigasi echi koma konyora nga oko ganye miaka 7 munanje naganyete 7 chikanti chinyinge 55 bakuritayira nake igwete ngocha kere ncheke we can support kwa ndaka kerori chinguru irakire nanyira kigobona ki orojo monto obere mugabana chintunde 10 ane korwa bukara no ale ande kera kodre ose yo kodre be chindure entunde ayaga nando mako ewemerem Tago nene ngetigati gwandira nipika abantu baye gwemerem ninko igwete nyakwenda na nchira undi tindi gokuhiraneria ne ringa ene konda tali gas
ekera akorire miaka 10 ine konda kwa utigazi ekoro ku temporary appointment no na ndo ko kwaria chairman ye Tundubari abako bo munyakero go bwe ketro dip ngakero ketro dip ono munyakero go oturete nae kwa ma asa monda ko lijibeze captain obo no abaturete ali kaiga mato ko agambire kindega na bako sawa no chiri wisana na Iron Ndizi TV ask captain, I had a C+ but I'm not the president. I'm John from Kisii town. Adana niga bwate is C+ again tara bari president andons. Bon tumetisina upright ustara no nyoro montona upright kora irani ringo. Tiangonye somer ali bone academician abokuma. Iron Ndizi TV ask captain, I had a C+ but I'm not the president. I'm John from Kisii town. India nyarikana abana mbale bata place to anywhere Lakini ba apply te bone ndogere ko kwa cluster points okonyo no bote C+ lakini bono aste yura nyare ko be ko konyo sonye ne hesabu usege songo yani asabu bata to konyora aste yogo so ko ba cluster point lakini midigere no bata ki C+ bono nali ko mubolinga ta kumoyo na bagoche university ya Kisii sa admission office mu advise the course a qualified nekra chire ba moire aegwe like to karuke parallel or bono muna baba ko te less need batari ko sponsor oko admit ama I apply kwerende help na scholarship yo monto bono na ba wether na ne maiga bira kusubuzia ja anjeru bono go chabuna binafsi yo private era ni parallel ebuna bono parallel ago chanyo le dirube agonyo dirube buna parallel abendo wakane ichonse kwe guate ba onye 240 paka 340 kole ngane course aru robona ma osaba kya nere na banga oyo chete private university lakini abone system ya mwange dali bone jiko muida ba captain ero ndo ikaba mwe ero ay korabuanga tindo jinjere na kirende korabuanga kwa tozemiri nikienda university watanisaidia kwa prai timete nero bado nere John nere nara ono mangao nero deana aisego che university na konyu wa prai ka kibono iganyo goto roche goto tagerete no tubigete mesa iskaria obisi ya admissions Kisii university mnoko sokuru ge itali gae ochokie togo berande okubaramo tuwa ro bechi mesa bago korera free itu akorera kuru bange to application no ne each course to ko ba system te ndoro bono biasa no manchumo Iron Ndizi TV asimambi yabo ni gatori na captain France Mayo academician ni gare lecturer si university ya Kisii twenda kuri liguro iyo bokore bwe university amangana onsi na new model ya wakana chibeseji erodero jeiro na hayeto koboko asi percentage na nkujirwo konya bali batali kwenyara batali kwenyara yo na gukari kwenyara na bekoba naro tumanera SMS gwitera sinamba yanega obolina gaki mpo maene kitubwate Justin Mukaya thena gaki mpo maene kitubwate buna bali batali kwenyana bara konyeke ikyagere kurokurigireri emeroberio ende bali bakwenyana babere bakonyeka asensemo ya Kenya inyore ekero ebengi ya Equity ekoligia abana utumire Equity un example ni go montori obwate bintako bibisa otigara bosa bantu beta bamwachi bese ngakitora egene ngito kwegene kusupuzi kwa Justin nchagera woso mweli abantu baka banganya onganya kurumwabo mongino olio mongino mogotugo sema okoro karekero bomade olio baonere tio boli bagendo bacha goche okora bare bomaite okora bare bone system nago te bacha gotumika ne bintu bibere kare ese ushuru ne maite kiromonto nero none kendi yonse te koreje goika kare bagosaba nebono boli mukwa ontri koni bira kare kendi yonse ke okora bira kare ekiomberi mo korejesta kare iwo ni manyete yo income eli akabere na chef bantu bana chikadi eti wono nkomanyere wono te ochaka babuna lirio omuntu are gocha iga boli okonyora garia sune ka omurenda bonyanchere botoraria kwa motenga ainae Brighton nga inje Brighton o mwa otata korra kwa mwira mwa binsali mataria kwa karanso ga ntono minto wono wetera a system we kurunga means testing instrument MTI means testing instrument ya no go testing
kiro omonto amapatine onye necha obwate ntubwate kiare ne maite nkio korete kya kona chumure banga oye ne ka obwate we katokoma kya kuri oromoshara mbora no bwate bengino ne lya balimi weke koma nsomo otenga wone uchikobara isi komanya bali batali kwenyara kubwa bali konye bagocha omuntu ori gino nonde go mate ngo inere ngina korone abamete komo na mongiro itarate winkia leteru mongiro ndo wa ndo bogoribu orete baka no ni equity obe kwa risco omo abiso mate ngo chori onere bamete noy mbanya korana wono binte bigo tumbe ko means testing instrument ko ikatonyoro yore nidi ori oro motako mwere weka uri baga Danikani ya chwa thena injengo sirande moroberio yo ekyagera abantu ababwate nibo babeire bagotwikaransira amatuka mange tigo mwana bw'omutaka nere aranyore korende yongoboria serikali ebe maiso nomoroberio yo obwati gwa senjera yobwene nabagotebe boito igwana nere buya kabisa eserikali bwati eyo ekeye ndo bari kobori ngiye kugara oyo bwati no tabwati bonse bakaneru kuna bono murai bwense Dr. William Samuel Rutari koboria abantu bra basoma school chiko ku international school tima etiko semu ma etinga school nere waka na 540,000 ye tam chire Nairobi ali international school ine nusu milioni tam ngolitari ko kwana na malite ene none chiri ne chiro chinongo chisuneka kuchimata ega international chiro kusia tam 150 tam primary 150,000 wono uchire nere ikire baka university na abandi bari toko Somalia kya busura iguru twaka ne fees eri busaba wono ikiragero yo konyo waka na 150 ochire university no yo koruki center Augustine kya busura konyo waka na 7 baka no chire ngaine oyo tari kwenyara ke university yake uri choko nyaga waka na 150 chitamu isato 450 wona atakere waka na 240 ta waka na buya Mborari captain na inche na akora matemu mwakori oeta inabwate C+ lakini indaisagocha university mbanga advice ekosi ndakore ekiagera tinda chora kosi endeyons yode tara chora karibu na otobwata bali ba Italia Dibone career choice lakini mona akogenda boni goko bayechinsa nebiro abana baka register admissions no totene no ngwano itomu yakabisa omuso Dr. Joash Kerong agokonywa abu Kisii University achorerwe and assist kuna akanyore loan yeyi bono akirabona ni gotigara sario ya bolieri essence ya career choice ngotakere ko guide omwana na ndi omwana takere ko guide wa captain amanya na bono njekano mwalimu chikoba ose njekano no muntu bwejinde career choice una bona CBC ya cha to ko nyakara buye kigara bone ko identify talent career choice ritanga ne asokorwa kararo abantu bali baro abantu ange tole keritoro ko batu arocho mwalimu ange na seito chise monchiro kwa kwanyanga abasigari boka bakalati baro kena ubaroche career choice ko chaka buno mwana aiboletwe abaibuli abamorra abantu badango no munyagitari ona oyo no mwalimu omwana onye akoba psyche nganje no mwalimu kino munyagitari oyo no muremi omuya oyo no moteri oyo no morandia wono biko chakara ko nyomba eli akabibi ko school abalimu baito irachingaki koraba nafunsi bawo abalimu abanga ni numo ko nyara gotebi abana bamanye talents babwate igo abayibuli bawo chaka kuruka umuntu narote ngoyo no murandi na endo babo igo kuruka yo narote no musigari mwibiro madena no musigari roje mnaro matam no musigari lakini umuntu ko bad disgari jirima byo de na ayeda to tebo musigari tiga kana kabisa mwana ituka biso ikoro iyo nkomenta ndike nayo tenga ngo kore kibitato abayibuli kuruka abalimu na monobono trend sido tenga trend kyoroche etakere bono kwaroche baka chikosi nchire bono gachita attract no mwana no yo chikosi nchire chikuru chi university njiro na njiro to mwana yo so nae kwari geringa bono gankere gitakeire ebintu mbiri byatakere kale bono bitayo bono igwate ba nchuta kangana kamo ngo mwana ikoru ngayo bo musigari omwaka noro renga ali anya tali 2018 2017 na alenga nyambali omwana ogetaga tangana kenyengima tali school omwana abachi 0.84 to kamyo ka to kachenga kabisa chitibi mugacha kwere chigacha bona chino nteni nalia
kai toko bolu mwana nkyo ta tokoba mbara no ma tenkyo ta tali engineering medicine chijo gate lo na vinto vinde na ide nkyo ma data te kamera no jire nkyo ma data te timai ke braito no morali paka ngomo ta choko kurunga nkikyo goteba akairoli na gatatu nkya de I want to be a soldier kabwate airplane at 4 points na mine dio sata mai mine te bakabono no ale ngomo ta chega eso jaro como suna nkikyo goteba naenda akabono paka nona barali bakai baigu bobe bon bakai ni sis bakarali michi kamera nde bakachaka buyegere nke arenge on air akabate I want to be a soldier na karwe sababu arwete ande tokagoka kurwabwa agatengereria ari gosoma anyabo musigari ebintu byabo byasarete 2007 angambia sarete woni go ka bantu buna yari geto magaseti umwana ule kaba admitted Harvard University akora military science na akora to mwakoli okori wano kwera na military science you can imagine wone rocha kwa babo gola bagoro kuchoma jeta ta kyurocha ba France ogora ere bono lakini mo tajana gora dio kie ko bateba ya no nyo ale ite fo chio de soja gwenie soja ko pimu botambe buga wone ro kwa military science no bocha kwa sino ne chinu kira chiria ji bomb chiria ba ko even shooting with precision ya na tari komis bia sana antu tuanda somo tipo como sinto makwirana lakini nara thena na kinda kore nyore e hostel irubedinje ko somande message ya jire ko jere ngia wa somande matajo thena anga kinda som athena na kinda kore nyore hostel university ya Kisii kurwa Griffins karibu ogenda www tindanyore kwende ete ya Kisii University liliasa joining instructions monera bwe ko bolo sinota ke hostel ye university ko sene yao bono click abo nigo university ko ruchi hostel ko lengana first come first served lakini ko ranyo ngatonyo ate ye university kane chinke chire ogo ikonchire chire tokoro ka bonded ne university yani toigwana ine na balia private partners obwachi hostel chingia egere to atanga bono onye cheto chechoire gende ya nyarebe kena roko banyora bwegeti litukoria admission onye to yanyo university ko nyora online apply seri rube liri algo click rube wa accept no ekwendelera bwasuka nga hostel anyenyore den kanyombane onjiri korwa ontanchi igoma nyamachi bobasi mbiamono ase advising ya patitiga captain ante vigose amagisi atigire kobara Kisii University igoro ye fisi tito bwati mochando ekyagera serikali nkorwa ere chibesa ngatiana ndayubiyana mbiamono ase advising ya patitiga captain atotebi gose amagisi atigire koba Kisii University ankageta arengereti missing marks kusono na bokoro korega no sino mwanafunzi omukoro usoyoro missing marks icho chi system tobegete rero gente kinkeyo na mono ndiro balimo muamanya missing marks mono konyora ngana omochane korwa so mwanafunzi omochane korwa so mwanafunzi mona bakonyanga wakoleta matem lakini ngwakora ne kagori kiao kwanyanyora akare ekwe turi gocha none obisho tenganje kagori kiane ya 2020 kwanyora kabekire 2023 ko kwanyora ngaigo na baro tari asirete lakini naro so we system to bate ko ERP to bate mochando onye ko bwato yo ikase chao department yo osedin amangana ya ko le Kisii University to the digital we are the best bano uyezana datu ana somo tupo mosini na kitamboriye to ana motumo ko to kweno mwiraneri wakire captain ndanyora AC Brain ni Nyaraghoso University goikirania ndoto chiane oyo mogiti koruge kom mogiti to kwirana gokwirana na AC Brain ye no Nyaraghoso University oikirania ndoto yao itugusikira ndoto yao captain gwena tore atotebya sentunde nde ya kabere ase ngwane yichem chetu aneka tukumurikira obokore with us University anene Kisii University kyagera no captain yakorwa Ndizi TV bansmo sitoska kwena tura sentunde nde ya kabere. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii.
Rumba imebubera ya rumba. Wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Imebubera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamo baso, goika chinsa ikomi, chamarwoba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia imebubera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe. Science. Science. Nigonde imea Gusii Urban Blaze. #ekebembeli. Nyali na koronya ramba. Chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogo toka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star nyagote bagagunga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze. #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV. Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Kuriama no manchu muri Ndizi TV na nekro toire kurwa sense meyende yesterday na tona chushota akwenda kibina ibintu byonse birebuya kabisa mbiye mana karonda utobwati asimambe yaboniga kana ode no tore no mageni one asimambe ya aboniga captain na re obodi swali limwira neringo
ore thena bwakire captain ndanyora esibrain ninyare goswa university goikirania chindoto chan ngire ni bano nyakurigi mic yane ndona nyere ngani mbia mono monongo tenga dreams are valid, especially kero dream during the day. One of my dreams is valid. A university I to buate diploma courses. Like what I see plain, you qualify a diploma course. Now on about a diploma in law. Obomo wa kiriga, or diploma in law, or on a degree. Lakini that's my degree. Kero wa diploma in law, kwa na Kenya School of Law, wacha go practice. And we have the best. Eli akabele to atichi course chi nyinge cha procurement and supply, School of Business and Economics. Ntobu atabake TVET, Kisii University TVET. It offers that. Ayere na buango na inchue a dream ya oikerane. Yes. Na bego ikerana. Now then the interview is enriching. Thank you, Captain. I am from Mogendi. Biesan, awatena interview you ni obosemi waigoro mono. Naranero tena obosemi obuno buya captain genderera yakuna Linus Monda. Biesan asibali maendelea kupongeza umoroberio. Naro tena mono Linus Monda nimeshukuru sana bia mono. Naranero tena onye wa fereti kuaprae na cusps na kibono na konyeke mateke kusingere bono njingo keburike kyar mondonali ka olika kingo kerigere na manyana na nige tabli etikolika na kinda konyeke ga kikonye baiboli bane mbali kwenyara naende na etete ne p B plane P minus alikane P minus kitimba ati omo Samaria orankonye again take ya to kumoyo na kitote ange model yo go finance bono buna yo tari kwenyara to kane to Samaria onde mwema na ande tabra itugwetera kusipsta chit bono tata ko motei bono pola soko nyoru lakini to kumoyo libaga bado ndrobna na teba no wono tubate baadhi tubate university ya Kisii kabisa ni wako enda bakaria o cheba kwa course application bunoria o self sponsored muno kwenyara kana ba ko ile course yo tumeke admission number wa apply chipe ko resa serikali ba go tumeke gento gena teba means MTI means testing instrument ba nyore nga turi kwenyara ba kwa chance na ndi bata kwa chance wono go difa o difa masomo na bo mate kwa korwara no ko mba ndo bale ba ire university barware tata so cha university kwate amasomo yakole godify abane bale no mbone banyole no mwana na cha university agodify egere kukwa irwe ogodify ochaka no January oso chaka na September mwako go igo chaka ye process to kumoyo bono chaka buna bono inchinyora liruberio bono batebi turikwenyara bakwa chibesa otisa de anangwa masometi ege songo a daraja 2. How then I say hi to him. I was his best student in English. Miaka ya maya karwas kusometi daraja 2. Mbuya mono tiso na gokere sana ine gasi na pendete mono na somete urukia mabundu ngachanya bururu kaenda daraja ngakana ruka notunga bono de university. Bali mo Montegrete na gokere ko iwo tiso monekero mwanafunzi awote ange gasi nge mbuya mono. Naranero kubona iraba abaibuli iba omwana mbasirete kunde nkwenyara bali boniga okanyarosine bintu byabo bigakorekana buna gusiere umwana ongakiere anga yakobekwa ekeragwa prae captain omwana oyo niga ko eukerike uri nga vulnerable no bakwenyara kya bonera ali toto ofan tabwati oyo bono no bakwe lakini system yeraro gyana basu tato mabana bwate bintu ngakiyo okay mono gente getanga ni okobolu nga moyo bale go se basirire kerere toto ofan no bakwenyara kya bono tari mwana oyo kwenyara aba ibulo wenda kwa kwenyara na bagwakana bono no ba enyale tetara eserekali ombeti tara bwata bintebi orocha bande bare under 18 bara ka miaka 18 igo bado bara bwata bintebi igo ya kwa vulnerable tari kurukende agasoma bosapi una maziwa to kwa nyayo ere bono tigara beka bu chazibe chaba yulo basirete akoya guchospi pakwa guchirichie cho upkeep cho kamenyera abyo sana captain ya karora ni mede na university ni mede nora ti mede se ni mede ni rawe nora bisane kera mbamade inkiora atebina omonto anne kero kurari Kisii university ngoro no Gusii uchakire kwenda isikake
bakwana na bana batali ali mbali bagusi enga kyura device aba ibori bono baito na rende no nyobo gimo bakongire muntu ekarakariro mwana gusi Nairobi inki keragera amorete Kisii University mwana nabo mogusi inki keragera amorete Kisii University bagusi ntore diverse naende mono nigo ngoteba so tegeto mwana asoma so mwana korara toraba ibori bando so mwana otenga ngasoma gaiga asoma Nyamukenye kiombeta asoma daraja mbiri buno yo primary asoma daraja misenga naende ngende Kisii University mbako mayangenere International University gento kende ngokeyere e coast una bono mbale nyorete basomi omwana ali University of Nairobi kiro mutinya ale wakana rent 65,000 no komenya kada kante hostel 65,000 na gusiga igo mwana na bakuru wali no mwemba ali sukuru nyomba na endo konya no gotole chai weekend no gotole chai oenda no roche okonya no ma okoro no nsokoro okoraga asiende wone ndo ndabatebi nere chipa nere raisi yake mono chibese chiko bachinyinga cyo so mwana university ne chicho komenyera tali fees echicho komenyera una bono nte yo monta akale ko so magusegalisa chibese cyo kwanda choka weka chibe chiri bikomi no komenyo kumotomera bakachindaga echekera ali ga chika chitayo so university tombiatole abantu baito nyebwatere koboko egere ntue miga mono wochande ko kunyaliga masomare ale na tunyabwate gaiga naende buna bono chikosi ne chinyinge buna bona bali mwese ko etakire school era nabo ko buna bakora bia school of education we are doing well school of law era buna bono ndo bwata no nesimi koboko oko googlinga percentage pass university percentage pass in Kenya School of Law yani abana abarule chi university akibaho chiba Italia Kenya School of Law Kenya toka ba mu advocate toka ba mu onye kwa yasoma Kenya School of Law to bwata 93% ntutore igoro yani kiremia 93 bagweta first attempt muna bakora matemo tangani baite tenga nyua abandi bakabwata baka 63% medicine no rocho muna tonyu bwatete abako enda level 6 ya borarora bona baiboli baito bagusi baminto masomo no arange gaiga tutunya bwatra egere ntue chanda mono maitachi akoba mange tali fees yo gosoma no komenyere kero montalisco bona nara ubore kinyo inde entramente kikweba Kisii University ne bwatenga emyakeria ekosi atete koira nero koira mwana tali gwetani chi program njere chibekire wikokorera igoro so completion in time is the best thing go to Kisii University abo kwebanga na oyogora nyoru ekero rinduiraniri abori na ugandi bori athana ninjenji University boni riri yonde captain na tutebina basiekire bono ekosi orachense university watch bia sana nara odebana interview is just good bia sana wasemi bia nero tomiriga na odana na korete KCSE 2021 ninyo ribaga Kisii ne course ya automotive engineering 2021 mobata automotive engineering libage rio na boko linyora inchwa baka admission office kuroba wa advice ekegara egentekenene to chikosipse go diri na baba last year ba 2022 okonyora liru beke ndene otanki none kere basikero murango umuntu ogweta magega incho yabe nyora admission ya self sponsored na endobu ati bakwa chibe bagusepa ko scholarship mbuya mono egasi engia oyagorguna korwa oyomeri nyambeki otani gasi engia tu akorera semambi aboniga tumeshukuru na inu ekero mwaba ime yumurubiri captain nacha no mwanafunzi oyomo simambia boniga bana bakumukwana ni mwana winije mwali baganera chachara tukwana meteki mwatara no monto igombuya sana ekora kune university byamwe bangete naende entere ndio iwasoma mwelio na gokora timasemo isikomi ndo kumeri nyambeki kuruboncharia iga tari boncha timediga yakwana kile ali kana meri nyambeki mbiamono igasingia ori ka meri nyambeki na goko nere nkali toraba muraboka boka bange edo wate nyaro ko nyenere mbiamono mwana ominto asa yoso kombwate naga iga nacha studio nindo no mwanafunzi one o Kisii University okora Bachelor of Education Arts English na Lit okogendo mwako gatato 3.1 nabaigorete mbacha agete chumatatu agoruko Andrew Kengara
kere na rigete chigole ari korugoro ngango chande antete ko ende studio abuna inche kere ndole muna mokora mono nkora enda bale ba orkeria bana abande ba form 4 chi set book like now fathers of all nations they go out to act and what out te banga nere kara anywali baga ba ko bateno ne getabu ebyo ngakio ko bikora abuni nje mwari gani kabisa nalo akolete ko runyambari nyambari boys bia sana nara odeana chikamba siro chie university ngai chia chiete buna abana tanga unabona nyamaji bo basi konyore kamba siana bago swalia na baode ondane kani mbane unjiri korwa utanji igoma nyamaji odena babasi odena igora ekamba nyamaji gaki otanja magosa akaba otanji tiango tenga chikamba konyo cheigwire konyo cha konyira masomo ikire mono ange kuna anje chena enge director ya Kisii University wa campus bona kera baigete bate tanga sieka abana bangange nusu nigo batigete ko some kegara bakarure kali rogoro kuruma saba rogora alia kuruichuni bacha karoka na inde bairana bona kera ya change go cha main omuntu anyore transport yo gocha obworo na gotanyora bange mbanya ukora bakabono chikamba chibanto ko iguru nase university yachire asa iwe kaigoke na abana banyora mazo abo magosa na bete burayi bwachiro bugeze chine na butrachi to togorore biasa morning ni lini pesa zitalipwa na government kusips na Clifford ndicho basira kan chibesa ngwaka nujire Clifford mutara ke university ekera university chinyinge nchiko ba admit bese chitagarake tracha to kumya unabono gonyo go apply ba ko ile information to kagereta bu ke university nyinga ko chakara e weekend ba tara ine gana mocho to go cha university tracha ge serikali to amini ngo to ko paichwe bia sana Charles Manalo then what about those who have deep brain and above say and above was there and below again then is there any cause deep brain ya there way mbuya mono 844 grading kere bosa neba di manas deep brain na bate na bono to bwata Kisii University TVET na bogo cho chakere artisan o chakere certificate o che diploma o tine bucket degree 844 ni anchire tenga tali ras monyo le si pleno and direct abokwera na no ne polytechnic but Kisii University bate TVET Kisii University TVET iko une komesa bago konya tu akorore captain Charles yela bate na tu akorore na tu akorore tatu bitire tari hai lakini ate na tu akorore nanje na akorore adena abagambi bebinyoro babwate ase emiroberia adena baga sawa iyo adena abagambi bebinyoro abagambi bebinyoro batakere ko ba information aschibarasa enara mabaka babwate ase binyoro kera babate na kusibese abagambi nigo bakobate bimiroberia serikali ina kusibese achakire ko semiroberia ende captain karuri ngana lyo mwario ebiro bitu byarire kindly ase mambia boni abantu baminto Bagusii baminto simwabeta nomba limukale maju tia to support chisemi cheito ukwo igure gento nono mwana ochanguruke kaigo rutaye shiringi mwana osomete tali baibuli baibo kago agokonya eke kinyoruke somete de kinyoke bata magendero lakini abate nga masomo akendi kionsi kwate na masomo kwa gacha chisukuru okonya kiriegeke bwaterana omuntu osomete no muntu romotenengu obotenengu ni bokuru ase chisemi na mono Gusii eito kona te ora agenda omisimo Gusii ingi gekogera twarire bitabu bantu baito kali bitabu tugendere Gusii eito bosio na mono tochamo biasana manju morere tini komenta go senduzi biasana na rore Charles Omurwa prombuya mbuyore adena Charles Omurwa no maide Charles Omurwa mbia mono se minte nyombeli chinyomba chinyinge nero muromo nenga gete kabisa na gokere ngana familia ambwate biasana Charles na tata asirete nero wona Charles Omurwa mayo biasana mbia mono mwanchu bole akorwera libali oli abene hangikande captain abe kagoja otoerera mange igoro nando gotobo semi kere is academician and nije mona dari ma sense media political analyst ara debona sense moya gisiasa aro na ngakitogo sukago chibosio asembe ya gisiasa kuna situkura lero nigo twari kuriria mangana yeji seminar wakirimbia mono ekoro kwera bali abene amabori au kwaboria na kwa comment to wakirimbia mono nigo toko bana Joshua auta korwa sense media inde studio uyokane kuna mali ogine chibichago cheira senchera ya bene etoro mraneli tukolia
yo aneka tujugo swa sensemo yerichiko ose Thursday yerichiko twaro bodigelio bya miyandi Steven Robwan subo mo Steven botame ko tene gente kia nsne ke toka miyandi Steven Robwan subo si Eriane Brighton Makoli.